Stasera è sabato, siamo soli a casa e io ho una sorpresa per te! No, beh, damai sempre! Stasera rimarrai incatenato al divano! Che sporcaccione! Stasera urlerai e piangerai! Sì, sì! Sei pronto? Prontissimo! E allora musica! Musica! Vai Maria! Nooo! Amore, ma che cosa è questa cosa? Amore, stasera c'è, c'è un posto per te! No, amore! E di conseguenza non c'è più sabato per te! No, amore! Andiamo, dai! Eccomi Maria, sono arrivata! Qui dovremmo trovare Claudio! Amore, ma che fai? Io ho un invito per te da parte della signora Maria De Filippi! Io so che tu oggi indossi un maione giallo e grigio! Non lo stai vedendo, ma chi do mai andare? So che sei un maschio! Ma chi docento che sono maschio? So che hai il pisellino piccolo! No, non ho il pisellino piccolo! Perfetto! E allora questa è proprio per te! Amore, non sei passato! Ti ringrazio! E noi a fine consegna diciamo sempre una cosa! Va fanculo! C'è posta per te! No, c'è amore, ti rendi conto? Lui le ha messo le corna con tre ragazze diverse ore lì per chiederle scusa! Lo vedi appena tu mi metti le corna con tre ragazze diverse mi porti a c'è posta per te? Io non te l'apro la busta! Ma io che cosa ho fatto io? Che cosa ho fatto io? C'è amore ma ti rendi conto? Che cosa ho fatto io? Che cosa ho fatto io? Che cosa ho fatto? Che cosa ho fatto? Però... Dai amore forza che questa è l'ultima storia! Amore basta! Andiamo a letto amore! Tanto che cosa deve succedere di più? Io sono Carmelo e vengo dalla Sicilia! Oddio no! I siciliani non c'è posta per te no! Perché io sono qui cara Maria e perché io ho i valori della famiglia alti! Perché se io... Mi raccomandi i verbi! Carmelo! I verbi! Perché se io... Fossi! Se fossi! Perché se io... Sei tutti noi Carmelo! Dai! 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 Perché se io... Perché se io sarei come a qualche naboto io a quest'ora l'avrebbe connotata adesso a sinistra! E ti vedo Maria! Se io sarei come a qualche naboto... Lo vedi? E anche per quest'anno abbiamo fatto la nostra bella figura di merda! Che se ci sarei andato io sarei stato più meglio! No vabbè me ne vado! Oh!